Нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕ абон сбӕрӕг кодтой ӕппӕты ахсджиагдӕр бӕрӕгбӕттӕй иу – Уӕрӕсейы бон. Бӕрӕгбон снысан кодтой иудзинадӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы цӕрӕг адӕмыхӕттыты хӕлардзинадӕн. Куыд ацыд бӕрӕгбон республикӕйы хӕххон хъӕутӕй иу Къӕмынтӕй, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ, бацӕттӕ кодта цымыдисаг ӕрмӕг, бакӕсӕм ӕм. Цӕгат Ирыстоны ӕппӕты бӕрзонддӕр ран цы хъӕу ис, уырдӕм ссыдысты Уӕрӕсейы Федерацийы бон сбӕрӕг кӕнынмӕ. Ардӕм, Къӕмынтӕм ссыдысты Уӕрӕсейы Федерацийы тырысатимӕ. Сарӕзтой хъазт, куывд, стӕй сӕхи Хуыцауыл бафӕдзӕхстой. Уӕрӕсе Цӕгат Ирыстоны историйы арф фӕд кӕй ныууагъта, уый дызӕрдыггаг нӕу. Уый хъуыды кӕнгӕйӕ абон Ӕрӕфы районы аивады кусджытӕ сӕ хӕсыл банымадтой, нӕ республикӕйы бӕрзонддӕр ран цы хъӕу ис, уырдӕм ссӕуын. Кӕд ныртӕккӕ адӕм коронавирусы низимӕ тох кӕнынц, уӕддӕр Цыколайы культурӕйы кусджытӕ ӕрвылмӕй аразынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Уыдонӕй иу Уӕрӕсейы Федерацийы бӕрӕгбонмӕ цы цымыдисаг акци арӕзт ӕрцыд, уый. Ачырауӕн бацӕттӕ кодтам мах Турусайӕй зӕгъӕ, мӕнӕ нӕ барабанӕй цӕгъдгутӕ бахудтан турусатӕ, уони бацӕттӕ кодтан, фӕннӕмӕ кастӕй нӕ администраци Хуцаучи сарази, уӕд алли гъуддаги дӕр, алли бӕрӕгбони дӕр сӕ цӕстӕ бадарунцӕ ма сӕ салам берӕ уӕд. Акцийы хъуыды фӕзынд Цыколайы аивадон ӕмӕ бынӕттон администрацийы кусджытӕм, цӕттӕ йӕм кодтой цалдӕр къуырийы дӕргъы. Цыколайы культурӕйы хӕдзары ансамблы разамонӕг нын куыд радзырдта, афтӕмӕй репетицитӕ цыдысты онлайн хуызы. Мӕнӕн нури незмӕ гӕсгӕ в режиме онлайн куд зӕгъунцӕ, уотӕ кӕрӕдземӕ радзурдтитӕ кодтам ма репетици бацӕттӕ кодтан. Нурмӕ дӕр не ннӕ мероприятитӕ по плану нӕмӕ фӕууй ма хеуони дӕр хеуотӕ ес нӕмӕ социальный сеттӕ ке хонунцӕ, уонӕми архайӕн в режиме онлайн, мастер-класстӕ, Ма хеуотемӕй бацӕттӕ кодтан ардӕмӕ дӕр ачупун нӕхе. Цӕрджытӕ кӕдфӕнды дӕр зӕрдӕргъӕвдӕй бацархайынц ахӕм мадзӕлтты, зӕгъы Ӕрӕфы районы культурӕйы галуаны директор Гъуцъунаты Ацӕмӕз. Райони галауан ке скодта, уой мӕнӕй нетӕ. Фал нӕ гъӕуе хӕдзӕртти, культури хӕдзӕртти дӕр конд ӕрцудӕй берӕ гъуддӕгтӕ, ка декоративно-прикладной ке хонунцӕ, уоми ка ленточкӕ кодта, ка кукла кодта, аллихузи дӕр адтӕй. Мӕнӕ ами фӕййидтайтӕ есть акция «Испеки пирог», Уӕрӕсей уӕхӕн идея Ма нӕ клубби бунӕттон хӕдзари, культури хӕдзӕрттӕ ка етӕ дӕр арӕзтонцӕ ечи гъуддӕгтӕ. Тырысатӕй уӕлдай ма Цыколайы цӕрджытӕ Къӕмынтӕй сарӕзтой чысыл концертон программӕ дӕр. Ахӕм мадзӕлттӕ арӕзт ӕрцыдысты нӕ бӕстӕйы алы рӕтты. Зӕгъӕм, Сочийы ирон диаспорӕйы минӕвӕрттӕ скодтой ӕртӕ чъири ӕмӕ сӕ радтой бынӕттон рынчындоны медицинон кусджытӕн. Ӕрвылмӕй Сочийы 12 июны бацӕттӕ кӕнынц бирӕ алыхуызон мадзӕлттӕ. Къутӕрты Айдӕсуанты Алан ахӕм хабӕрттӕ.